chispitas divinas, chispitas creadoras, semillas estelares o como se llamen, pero aquí en el canal pues somos chispitas divinas. Y quiero hablar del ronquido, ese ruido que hacemos siempre en las noches, ¿sí? Y que bueno, siempre va a tener una connotación diferente, ¿no? Si vives solo, en tu cama solo, aún así estarás marcando un territorio, ¿no? Y si es con la pareja, pues tiene mucho más profundidad, ¿no? Lo que simboliza. Por ejemplo, no sé si sabían esto, es marcar un territorio y hacia adentro, cuando uno ronca hacia adentro, es ven, ven. Como si le estuvieras diciendo a la persona, a la pareja, ven, ven, acércate. Y si es hacia afuera, o sea, alejando a la persona, vete, vete. Entonces, esa es la explicación o lo que significa, ¿no? Marcar territorio y si es hacia adentro, es ven, ven, y si afuera, vete, vete. Y es relacionado con viejas ideas, sistemas de creencias y cuestiones del pasado. Bienes materiales que no nos cuesta trabajo soltar. Cuando es uno terco, negativo y abandonar viejas ideas. Eso es lo que influye desde el punto de vista de la descodificación emocional. Nuestro decreto para cambiar todo esto, nuestra programación neurolingüística es: dejo marchar todo lo que no sea amor, dejo marchar todo lo que no sea amor y todo lo que no sea alegría en mi mente. Del pasado avanzo hacia lo nuevo y hacia lo vital. Es lo que simboliza el ronquido. Entonces, bueno, pues ahí hay que hacer nada más conciencia, ¿no? Cómo es tu ronquido, y qué estás viviendo en estos momentos a nivel personal. Y yo creo que ahí te van a caer los 20, ¿no? Desde ahí ya vamos a hacer mucha conciencia. Bye bye.